Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 3. Yawˇ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e htaˇ, oˇ kaˬ lo laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ g'a tuˬ, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ tuˬ leh naˍ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw htaꞈ, Nawˬ tu leh awˬ k'aw ji ca huˉ laˬ-oꞈ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shinˉ nyi htaˇ daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o, luˬ tuˬ te cawˇ laˇ? Shu ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ cawˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o, tiˇ pehˍ cawˇ laˇ? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui taꞈ iˉ gawˬ lehˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nyi ma zuhˆ leh yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ hui nyi ma heh ve pa taw, yawˇ dawˇ haˍ leh chaw oˇ ve htaꞈ, Nawˬ ve laꞈ sheh che-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ laꞈ sheh che leh na-e la ve yoˬ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ hui tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ, teˇ cawˬ haˉ Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh ca jehˬ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh g'uiˬ po hpawˇ lo k'awꞈ k'ai leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Iˉduˇmehˇ mvuhˇmiˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ leh Tuˇroˆ venˇ leh Siˉdonˍ venˇ lo chehˇ ve chaw hui lehˬ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a kaˇ ve pa taw, awˬ moˍ lonˉ te leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ maˇ g'a beuˆ tuˬ, haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ gu taˍ-oꞈ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw naˬ maˇ maˇ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ g'a htawˇ tuˬ, yawˇ geh g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ sheˬ leh, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˇ g'a shiˍ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ tawˇ hehnˇ chaweh piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ hk'aw peu hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo yawˇ geh chehˇ tcuh tuˬ, yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tcuh tuˬ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ hpehꞈ ve kanˉ paˆ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meh awˬ suhˉ Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ Bawˇneˍgehˆ meh piˇ ve, tcuhˉ kuiˬ lehˬ mvuhˇ tawˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Anˍdrehˍ, Hpiˇliˇpuˆ, Baˍhtawˇlaˍmehˇ, Maꞈhtehˍ, Htoˉmaꞈ, Aˍlaˍhpehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Htaˍdehˇ, Hkaˍnanˍniˆ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw Siˉmonˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hui yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ la ve pa taw, yawˇ hui awˬ kaꞈ caˇ maˇ tanˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ g'uˇ k'ai peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ ca hpeh k'ai ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ la ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ Beˍsaˍbuˇlaˆ geh taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ leh, tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ k'oˍ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, mvuhˇmiˬ oˇ ve yeˬ maˇ hpehꞈ. Yehˬ teˇ yehˬ htawˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, yehˬ oˇ ve yeˬ maˇ hpehꞈ. Saˍtanˍ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh hpaˆ daꞈ ve k'o, yawˇ htawˇ yeˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ maˇ hpeh tiˍ taˍ k'o, a shu htawˇ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ hpeh tiˍ taˍ peuˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ e leh, mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ hui te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ taˍ. Yawˇ co co taiˍ taiˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ e leh awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ baˬ hpawˇ huˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ meu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ e leh nawˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ca leh awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ e leh ngaˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ a shu le? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Hk'a caw zuhˇ meu chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ caw nyi leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ e leh ngaˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi loˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a te ve chaw lehˬ, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma leh ngaˬ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ.